Bale mga kabukid, upudan nyo naman gana ko san routine ko yan na adlaw. Hoy, grabe naman! Hello mga kabukid! Maayo na adlaw sa iyo na tanan. A day in my life as an employee na taga-bukid. For today's video gani mga kabukid, upudan nyo naman ako san mga kaganapan san buhay ko. Hoy, grabe naman! Bali yan na gani nakadlawon mga kabukid. Ipakita ko gani sa iyo ang routine ko paghali ko magmata. Siyempre mga kabukid, kay matugnaw gani ang panahon, katahong baga ipaumoy-umoy sa higdaan baga. Pero kaayo man lang kuntani mga kabukid, kung matugnaw ang panahon, tapos igwa kasing kakudol-kudol. Hoy, sana all! Bali mga kabukid, ang himutaan ni gana ko na mga kabukid, siyempre sabay bagay na mga kabukid sa rutin takada aga. Hoy, bali ada, ginlinisan ko nga na mga kabukid ang akon higdaan kay puwerte nan alpog, talpira na ini kadikada na waragad linis-linis man. Hoy, tapos ada gani mga kabukid, bali ginayos ko nga dan akon hinigdaan. Siyempre, kailangan naton iniayuson kay may kamera baga, makaaralo di sa nagakita. Hoy! Bali ginlinisan ko na nga da mga kabukid ang kwarto, tapos kinsabay ko man ini mga kabukid daw sa na kwarto. Diyos ko, ralaknit na laki ni naging pilit namon didi. Tapos mga kabukid, baligin patay ko ngayon na mga kabukid ang electric pan, tagsan ilaw. Siyempre, kay kasayang sang kuryente, ani kay kadako-dako sang bilya na, marasa pa. Pagluwas ko ngayon na mga kabukid sa kwarto, bali nakita ko ngayon na akon magurang na naglilinis man. Tapos mga kabukid, bali adagin sabhudan ko na lang ngayon na mga kabukid kay para malinis na nga ni mga kabukid kay babagunasan ko pagani na dida. Diyos ko, marasa pa. Tapos na nga na ako na mga kabukid magsamhod, ipakita ko nga sa iyo mga kabukid ang view didi sa luwasan amon balay. Hoy, grabe naman. Amo gani ni mga kabukid ang katahuman didi sa amon balay kay pagluwas mo pa lang lantaw mo dayon didi ang diwata. O sino ka diyan? So mga kabukid, kay kailangan dyan mga kabukid san tayo san amon tiles. Naisipan ko nga mga kabukid na bagunasan. Bali ada gintunahan ko na nga mga kabukid pag bagunasi. Aw malaman gani ni mga kabukid na map namon kay Diyos ko na punggi. Gamit ko gani sa ni mga kabukid ang Shine Pro Floor Cleaner. Maganda gani siya mga kabukid sa tiles kay sobrang kintab kag masapnot sa tiil. Kaya ang katauman pa sa ni mga kabukid gamiton kay mosquito repellent ini. Dili talaga dadapuan ang iyo tilesin mga namok-namok nila. Hoy. O diba? Kitaon nyo kung sing ano kakintab an amon tiles san inggamitan ko sa to na Shine Pro. Maski mga espiho di ang pamayhon mo. Hoy. Kaya kung ang tiles gani niyo di mga kabukid, dili makintab, abay gamiton nyo na ini na Shine Pro Floor Cleaner. Ano pa ang ginahulat nyo, i-check out nyo na nasa yellow basket. Adto nag-promote. Ibutan ko na lang gani mga kabukid sa comment section kung gusto niyo sa ni magbakal. Kay para dili na kamo sa ni magparahanap-hanap kung diin mababakal, kag di na kamo magparahunga-hunga. O ibutan ko na mismo sa comment section para di na kamo mapagalan. O sige na ka dyan. Pagkatapos ko nga yung mga kabukid pagbagunas dito, bali dito naman nga na ako mga kabukid sa amon kusina nagpanlimpya. Grabe baga ang kalat baga, Diyos ko. Daka naman dito ang mga basher sus, grabe na naman ang samang sambalay ni Ara. O naman ang labot niyo, di man kamo nag-a-star didi kami man, Diyos ko. Magbuot ka mo, char. Oo na nga ni, lilinisun ko na. Aw napanuwang ka mo. Anay kan iba dida, ang nakikita lang at isan iba, pero ang sa diri ninyo na ati, dili makita-kita. Oy, marali kita. Aram nyo ba mga kabukid ini na amon balkon? Grabe ang kalat didi kay puro humay didi an adi. Imbis baga na dapat tambayan ini, Diyos ko, an humay didi an nakatambay, dili kay kami. Hoy! Pagkatapos ko nga mga kabukid magpanlinis, bali adagin kuha ko nga mga kabukid ang gata sa may eskaparate. Kay sus, Diyos ko, karabahab na talaga sa tiyan ko. Gusto ko nga mga kabukid mainitan ang tiyan ko, Diyos ko, kaya makapi na ako. Tapos may nakita nga ako ng mga kabukid na marshmallow, kaya naggalit ako, puyo lang kamo sa aton lang ina. Hoy! Tapos ada gani mga kabukid, igwa gani da sinsinan lag sa may karaha. Siyempre kay harab-harabong kita, nagkusit naman ako dida. Hoy! Nagkuha na gani ako na mga kabukid simbaso kay mga kapinagani ako. Malay na nabaso ko mga kabukid, o diba? May tatakpay na napamayhon ko. Hoy! Dili ka din makawat-kawat man. Bali nagtimpla na gani ako na mga kabukid sin kape. Tapos gatas gani na mga kabukid, ginhaluan ko lang talaga na mga kabukid sin barako kay masiram gani mga kabukid ang gatas pag ginhaluan sin barako. O sino ka dyan? Bali amo gani ni mga kabukid na akong pamahawaan sinanlag na loto, tapos may itlog kag torta na tarong. Oo, naigway na mga kabukid si Pug o na bulinaw. Kay may nabilin pa nga mga kabukid san Pug o na bulinaw kagabi, kaya ada gin torta gaya da mga kabukid san akon magurang gimutangan tarong tapos itlog kag prito. O sino ka dyan? Fast forward nga ni mga kabukid, pagkatapos ko nga mga kabukid pakapamaho nagpahiyos-hiyos anay ako, bali adi nakakarigo na nga ako sa mga kabukid. O dili ko na na videohan, alam nga man na mag-upod pa kamo pagkarigo ko. Hoy!
Gusto ko nga ni mga kabukid i-share sa iyo yun na ginagamit ko sa akong face lalo. Diyos ko, para naman aware ka mo. Hoy! Bali mo ganin ni mga kabukid ang ginagamit ko na serum sa Dermo Republic. Amin na siya mga kabukid, hoo. Kaganda nga niya mga kabukid sa pamayhon. As in talaga, swear. Bali oro spray mo lang ina siya mga kabukid sa imo pamayhon sin irog sana. Tapos i-blend mo lang ina siya mga kabukid. Ang katahuman gani sa ni mga kabukid kay dili siya malagkit sa pamayhon. Tapos dili siya mainit kay ang iba gani mga kabukid na serum mainit talaga siya pamayhon. Tapos ang cream mga kabukid amin na siya na ulay natural. Ina mga kabukid na kulay yellow. Amin na mga kabukid ang cream na ginagamit ko. So kung gusto niyo gani mga kabukid mag-order sa ni na ginagamit ko na serum, ibutan ko lang mga kabukid sa comment section ang link, i-check out nyo na. Bali mga kabukid, tapusin ko na nga ni na video. Usa ka mga kabukid, hanggang didi na lang. Kay kapagal na sa babasing kakadiwal-diwal. Love you, bye-bye.